Aziya 28 tarík Marc 2021 ar LLTC r cenelor hóborot mazé onora kulle Ruáingaré estakbal gorá zar. Aziya roibaror hóboror fúañti así aññí onorár bái Anuar. Foila cúrut añára sai cíka cíkir morkosor hóboror surhí. Mut hóbor. Din dóri ar Ruáinga ókkole ar barái diyé dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé zalemana ar hórkotottún ar basibálla bóli nizor koum beggúnna ettefakor rastattún ettefakor rastar uzun aigiyói cíka cíkir morkosor mehénnotor ar zoriya. Tóile cíka cíkir morkosor kessú mehénnot ogáirare onorár muúntun tulí dóra zaibou. Onorár hañsé hás gorí añára bidiyogúnore deháite aiccí dé noó, onoráre hodún hotá ókkolore ar añárár hotá ókkol nizor koumor hañsé foóñsaibállai endilla hodún zoruli ar meséj loiyóre onorár muúntun házir óilam. Onorá bidiyowáre cúru lóti céc foijjonto soón, onorá buzí faribán ki zoruli meséj nizor koumor hañsé foóñsai saiyé yián. Tuáñra age foila cúrut bidiyowáre cúru lóti céc foijjonto no thani saizon. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Añár nam Moulovi Rahmatullah, Leda kemp 24or mazé táki. Te alhamdulillah, aziya cíka cíkir morkosor fokkóttun zai e maistor ókkol ze bái ainnín dahá zar. Te alhamdulillah, Moulovi Rahmatullah sáfottún fonná foriyóre, Ruáinga fonná foriyóre, aziya sónotore hásil goijjé. Te alhamdulillah, hás gorí Ruáinga zuban cíka cíkir morkosor murubbi hózorat ól, onorá ekká goríyoré añárálla dua goríba bóli añára acá gorír. Añára mehénnot goríyoré Ruáinga fonná añárár nizor uggúa zatir elóm, nizor zatir fonná, nizor madiri zuban, eén hoiyóre alhamdulillah añára becá bicí mehénnot goríyoré fuaindóre cíkair, maistor ókkolóre cíkair, modarásar mazé fuaindóre foráir, ar endilla praibét gorí goríyoré mani ki Ruáinga fonná ókkol aññí foráir. Alhamdulillah, hotá uán hoitó somódde onorá ekká hás gorí añárálla bóliyoré dua goríba bóli añára acá gorír. Toi frai alhamdulillah 15 zon bái aindé Moulovi Rahmatullah sáfottún Ruáinga fonná foriyóre sónot hásil goijjé ziya. Toi Moulovi Rahmatullah hoóde Moulovi sáf ibáyo Ruáinga zuban cíka cíkir morkosor mazé zaiyóre Ruáinga elóm hásil goijjé ze, teéntun abar modarásat, eskulot, endilla praibétot fonná ókkol foráze. Alhamdulillah, onorá ekká hás gorí dua goríba bóli añára acá gorír. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Tóile cámne dahá zadde fuain ínoré, ín óilde ek kelasor fuain. Itará onorá cíka cíkir morkozor murubbi ókkolor mehénnotor zoriya kaida kitaboré céc gorí entán diyóne saltifiket faiyóre aziya itará ek kelasor kitab forér. Tóile abar itaráre añárár torfóttun ziín niki maiyafuain muallem boinné, ere bútottun zibá Nur Kolima asé, Nur Kolimaye itaráre Fozale Tobolik zibá síba forár. Tóile aziya yó endikka ekkán bídiyo diya zar, Fozale Tobolik forár de endikka onorá bídiyo saiyóne itarállai ar endikka zedún kemfor mazé Ruáinga elómoré dam diyóne foródde asé, beggúnollai dua háir goríba bóli acá gorá zar. Tóile forár de endikka uggúa bídiyo añára sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Nur Kolima, añár bafor nam Muhammod Rofik. Añí Fozaile Tobolikor 1 lombor fosol, aziya sobok, 12 lombor fistá, 4 lombor Kuran Córifor ayat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ya bunayya. Ya bunayya. Aqimis salata. Aqimis salata. Wa'mur. Wa'mur. Bil ma'rufi. Bil ma'rufi. Wanha. Wanha. Anil munkari. Anil munkari. Wasbir. Wasbir. Ala ma asabaka. Ala ma asabaka. Inna dhalika. Inna dhalika. Min azmil umur. Min azmil umur. Hé fua. Hé fua. Nomás kayem gor. Nomás kayem gor. Ar bálair hókum gor. Ar bálair hókum gor. Ar buraittú mana gor. Ar buraittú mana gor. Ar tor musibotor uore. Ar tor musibotor uore. Sobor gor. Sobor gor. Yián beci. Yián beci. Himmotor hamor bútottu. Himmotor hamor bútottu. Al Kuran. Al Kuran. Hé ayator mazé. Hé ayator mazé. Hoyekkán. Hoyekkán. Kimoti hamor hotá hoiyé. Kimoti hamor hotá Islamot. Ar Islamot. Hín beci. Hín beci. Dorhari ham. Dorhari ham. Ar tamam kamiyabir. Ar tamam kamiyabir. Zoriya. Zoriya. Kintu. Kintu. Añára. Añára. Ham hínore. Ham hínore. Fissá felai raikki. Fissá felai raikki. Amor bil maruf. Amor bil maruf. Amor bil marufor hotá ki hoiba? Amor bil marufor hotá ki hoiba? Ek hísabe. Ek hísabe. Beggúne. Beggúne. Eri di felaiyí. Eri di felaiyí. Nomaz ziyán. Nomaz ziyán. Beggúnor bútore. Beggúnor bútore. Barik ebadot. Barik ebadot. Imanor baade. Imanor baade. Beggúnor agottú, beggúnor age. Beggúnor age. Beggúnor age. Nomazor dorja. Nomazor dorja. Yíanot udda. Yíanot udda. Hondilla. Hondilla. Gali gora zar. Gali gora zar. Benomazir hotá no hoiyó, no hoiyó. Benomazir hotá no hoiyó. Nomazi ókkole yó. Nomazi ókkole yó. Nomazor furafuri. Nomazor furafuri. Ehtemam no gorer. Ehtemam no gorer. Hás gorí. Hás gorí. Jamati nomaz. Jamati nomaz. Ziyánor hikká. Ziyánor hikká. Nomaz kayem goró hoi. Nomaz kayem goró hoi. Icára goijjé. Icára goijjé. Yían cúde. Yían cúde. Gorib maincólla. Gorib maincólla. Ógiyoi. Ógiyoi. Dhoóñr manúic. Dhoóñr manúic. Ar izzot wala maincólla. Ar izzot wala maincólla. Mosóitor zon. Mosóitor zon. Córomor ham boni giyói. Córomor ham boni giyói. Cékayotor zaga. Cékayotor zaga. Cúde Allar hañsé. Cúde Allar hañsé. Ziyánot tuáñlla córof. Ziyánot tuáñlla córof. Yíanot añálla izzot. Yíanot añálla izzot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Moulovi Muhammad Nur, baf Foridul, añí táki de A2 block, camp 11, Balahali 2, Borma Mondur uttor Dudaingor. Te macállah, cúkran jazakallah, añárar moktobor fuain, iín óilde ek kelasor fuain. Rohingya zubanor ek kelasor fuain. Cíka cíki morkozor torfóttun aijja itará kaida kitab foré céc gorí sartifiket fai baade ek kelasor kitab foredde. Tóile aijja añára uggúa sai itará ek kelasor zibá niki 4 lombor fisthár duní zonor bálai asé. Yíantu foredde nikká ekkán vidiyo onorá asé diya zar. Onorá fuaindor mehénnotor ikká saiyóne fuaindólla dua hári goríba bóli acá gorír. Sai Wasa Rushmin. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Duní zonor bálai. Duní zonor bálai. Uggúa manúic rastar hañsat boi. Uggúa manúic rastar hañsat boi. Añçedde maincór hikká sai roiyé. Añçedde maincór hikká sai roiyé. Laçi dóri uggúa añdá manúic. Laçi dóri uggúa añdá manúic. Aiyédde dekí hoiló. Aiyédde dekí hoiló. Ó laçiyola bái. Ó laçiyola bái. Hoçé zodde? Hoçé zodde? Añár hotágan fúno. Añár hotágan fúno. Añdá manúic óiye. Añdá manúic óiye. Tíaiyóre ki hoódde hoói fusár goilló. Tíaiyóre ki hoódde hoói fusár goilló. Toi manúic óiye hoódde. Toi manúic óiye hoódde. Ó bái. Ó bái. Ekkána gorí dhanda hottú aiyó. Ekkána gorí dhanda hottú aiyó. Zehón añdá manúic dháke ailó. Zehón añdá manúic dháke ailó. Tóile híbaye hoódde. Tóile híbaye hoódde. Ó bái. Ó bái. Tui zikká zor aññíyo zaiyum. Tui zikká zor aññíyo zaiyum. Montor añár théng báñga de hétolla añçi no fari. Montor añár théng báñga de hétolla añçi no fari. Tui zodi meherbani goró. Tui zodi meherbani goró. Duní zone asanir sáñte foóñsi goi faijjum. Duní zone asanir sáñte foóñsi goi faijjum. Añdá báiye hoódde keéngorí faijjum. Añdá báiye hoódde keéngorí faijjum. Manúic óiye hoódde aññí leça. Manúic óiye hoódde aññí leça. Tui añáre hañdót lo. Tui añáre hañdót lo. Aññí rasta dehá diyum. Aññí rasta dehá diyum. Tui añçiba. Tui añçiba. Tóile duní zone. Tóile duní zone. Nizor nizor moksúdot foóñsi goi faijjum. Nizor nizor moksúdot foóñsi goi faijjum. Añdá uwá bála manúic accíl buzíyoré hoó. Añdá uwá bála manúic accíl. Añdá uwá bála manúic accíl. Buzíyoré hañdót loi, buzíyoré hañdót loibolla razi óiyo. Buzíyoré hañdót loibolla razi óilo. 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 Tóile manúic óiye. Tóile manúic óiye. Zikká zate hoór añdá uwá ikká. zikká zar. Zikká zator añdawá zikká zar. Endilla gorí duni zon. Endilla gorí duni zon. Nizor moksudot foóñsco goi. Nizor moksudot foóñsco goi. Ó fuain ókkol. Ó fuain ókkol. Añáraye zodi. Añáraye zodi. Ezzonor modot ezzone goille. Ezzonor modot ezzone goille. Monzilot foóñsi fariyum. Monzilot foóñsi fariyum. Añárar bidiyóre etukkún foijjonto no tani saitá laiggón, ar cíka cíkir morkos hoódi báiye keéngorí ar mehénnot ar sinta fikir gorér, feçoré bát nodi ar sogóre gúm nodi, hár ottót mazé nizor bibi baiccáre kurbani diyóre. Cíka cíkir morkose hás gorí aññí cíka cíkir morkosottún bidiyo ókkolóre onorár muúntun tulí tulí táki, onoráre dahái táki. Hás gorí onorár muúntun honó bidiyo tulíballái aiyí dé noó, onorár muúntun hás gorí aiyí dé onoráre Rohingya fanna foríballái dawot diballái házer ói. Ar dawot diballái házer óibar fúañre fúañre onorállai uggúa bidiyo yó tulí loiré onorár hañsé házer gorí. Ze bidiyo gúnot mazé onorá dekó, becá becí fuainde ar añdár óileyo ar boibállai zaga no tákileyo keéngorí dam diyóre nizor bácare forédde yiánoré daháiballái onorár muúntun aiyái táki. Onorá honikka zodi Rohingya fanna foittó sónde óite gile, cíka cíkir morkose Rohingya fannáre fora online ar offline or mazé. One zodi foittó sónde óite gile becók fori faribán, añára online or mazé WhatsApp group baniyó fanna foraide asé. Ar VIP application ar inor mazé yó Rohingya fanna foraide en asé. Ar zodi onottún foraibállai Bangladecór ar sorzobinot mazé endilla kempot mazé dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé foraibállai mastor nái, kitab nái de óite gile onottún foraibállai zaga asé, lekin ín nái de óite gile cíka cíkir morkose mana mastor ar kitab ókkol di dibo ze ziyót hoó iyót mazé. Cíka cíkir morkosor ar dorozare hár ottót mazé kúla raikké cíka cíkir morkosor murubbi ókkole. Hás gorí iínoré goré de honó namollái noó ar honó thiañ foicállai noó. Cíka cíkir morkose iínoré goré nizor kumottú zeén niki muúntun dinaiyar yiánoré añdár dekér, yiánoré keéngorí ar foór goríbo, yiánor mazé sinta ar fikirot asé cíka cíkir morkos hóde íbaye. Cíka cíkir morkos hóde íbaye Rohingya fannáloi otódin foijjonto mehénnot goríbo. Zetódin foijjonto fottí zonor ar góre góre, fottí zonor duare duare, ar fottí zon Rohingya báca ola ar Islam dormo ar pakka pakki sinóiya banai no fare, etódin foijjonto mehénnot ar sinta fikir gorát mazé tákibo. Cíka cíkir morkos hóde íba zettó lóti Rohingya fanna ar cúru goijjé, Rohingya fanna fora am bábe cúru goijjé, e ottót lóti asé, ottót lóti táibo zetódin foijjonto nizor koumor doroza doroza foóñsai di no fare, etódin foijjonto cíka cíkir morkosor ar murubbi ókkole hár ottót mehénnot ar sinta ar fikir gorát tákibo. Cíka cíkir morkose mehénnot iín honó zaga ókkolot mazé onoráttun saitó mone hoó de óite gile Facebook ar Twitter, Instagram ar social media, oinno oinno social mediat mazé cíka cíkir morkosor mehénnot ogoirare onorá dekí tákiban. Cíka cíkir morkosor student ókkolore tulí diyé dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé. Cíka cíkir morkosot mazé eén eén alem ókkol, eén eén mastor ókkol házer asé, ze alem ókkol Arkanor zobinot foijjonto Rohingya fannáloi mehénnot goijjíl de, héen héen alem ókkol házer asé. Ze alem ókkol niki Arkanor zobinot mehénnot ar sinta fikir gorónor zoriya aziya añára foijjonto ai Rohingya fannar ar dhek mari farir. Ar tarállai añárattún hár ottót mazé dua ar gorón sa. Añára zodi nizor bácar zodi dam di no foridde óite gile añárattún muúntun zina dinaiyar iínoré añdár dekér. Zeén niki endilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé añárattún ar córom háiyore aáfor. Zeén niki Arkanor zobinottún añáráre Bormar zalem ar hókumote hobar hízorot gorai Bangalar zobinot mazé dafaiyore defaçail de yiánoré monot gorón onorá. Iínor gairot laki nizor bácare bóli no, oinno oinno zedún niki báca asé, un beggúnoré foriyore onor Islam dormore onor pakka pakki sinóiya bano. Kiyólla hoitó gile onorá bout manúic ókkol yar age dase fúnore táibo. Islam dormottún oinno dormo boro buzíyore, nauzubillah. Islam dormottún ar oinno dormo uzu faraiyé de en. Nizor zun niki ar murubbi ókkol ar elómdar ókkol asé, itará tarár hañsé din no foóñsonor zoriya ar din hóde yián hoddúr boro de yián no foóñsonor zoriya oinno oinno dormot mazé tará farai giyé de yián becók ar historical kitab ókkolot mazé leká asé. Nizor aziya murubbi ókkole ar moloi sáb ókkole, mastor sáb ókkole zodi añárar zeén niki koum ókkol no buzá asé, itaráre zodi aziya Islam dormo boro de yiánor babote, Islam dormor babote ar dawot zodi foóñsaito, tará oinno dormot mazé, hono ottót mazé no faraito, ziyánot mazé nafá deké, yiánor uzu ar táki zaito. Kiyólla niki duniyar mazé ehón bout manúic ókkole duniyar faidare sa, ahérator faidare kiyó no sadde en beca beci dehá zar. Añárar óite saidde óite gele añárattún beca beci mastor ókkol asé. Ar mastor ókkol iíne beca beci mehénnot ar sinta fikir gorér. Nizor koumor muúntun aiyóre mehénnot sinta fikir goríballá muúmikká beggúne tará erda loiyé. Toi tarár erdaganor gosé tarár bidiyóre añára tuliyum añárar YouTube cenelot mazé. Tará ki hoitó sar nizor adoijja zatire. Añárattún beca beci mastor asé, ar mastor ókkol iínor bidiyó zodi añára dine zodi fañs cót dóre tuli dóite gele añárattún bosór uggúa fúrai de bái mastor ókkolor bidiyógunore hás gorí tuli dile. Ze mastor ókkole niki Rohingya fonná loi dine raite ar mehénnot ar sinta fikir gorér zalemana hórkotottún ar basibálla bóliyoré. Ze zalemana hórkot niki añáráre 1984 lóti ar gorí aite aite ar 2016 ar 17 foijjonto aij ze zulum ín goijjé, e zulum ínore am bafe goijjé. Ze zulumor zoriya Arkanor lak lak ar otoni koum ókkol Bangalar zobinot mazé hízorot óiyoré aijja erde ze aziya terfalor bacár tole añárattún bosobas gorá forer. Kiyór zoriya añárattún bosobas ín terfalor bacár tole gorá forer? Añárar koumor ar fitna, añárar koumor ar nosibot, añárar koumor ar obuza ínolla bóli añárattún ar dec sári oinno decót mazé hízorot ói aá foijjé. Sók hári ar báfi son, onottún muúmikká sóra hále dara ki ki ói accíl, ínoré sók hári ar báfi son. Ar ziín niki nizor koumor uzu ór, ínoré one báfi son. Aññí ki gorír, aññí hoddúrot así, ínoré báfi gairot golai nizor koumor, ar nizor koumoré ziín niki zulum goijjíl, ínor gairotoré golaiyóre onorá muúmikká aizon goi nizor koumoré kessú ar dini cíkka ókkol dibálla kucíc goró. Cíka cíkir morkoze hár ottót mazé ar kucíc goré nizor koumoré Rohingya fonnái forai baade dini cíkka ókkol dibálla bóli ar kucíc goré. Dini cíkka zodi nizor koumottún no táke de óite gele ar Islam dormottún nizor koum mahárum óibo de yíanolla bóli itará foóila cúrut mazé Rohingya fonnáre forai baade ar Kuran edde ar hádisore ar kerat ókkolore torjuma gorai gorai nizor koumor muúntun ar tuli tuli dóri ar nizor koumoré cíkadde ar beca beci ókkol asé, onorá tarálla bóli ar mastor ókkol únolla, murubbi ókkol únolla, ar zetará niki Rohingya fonnálla bóli modot goittó laiggé, hás gorí tarálla beca beci dua goríban, añára yó dua gorí, onoráttu duar aros. Ze zalemana hórkotor zoriya fura koumor ar musolmanor ar dilot mazé ar séna lagail. Zeén niki 2012 salot mazé, ar zeén niki 2012 salot mazé uggúa bodda jomaat ókkol dhaiyóre ar duniyaittún kotol gorónor zoriya ar fura koumor ar fura musolman zedún niki fura dece bari musolman ókkol asé, ítarar dilot mazé ar séna lagail de asé. Rohingya koumor bútore endilla active fuain nái, endilla zanoiya fuain nái, endilla faroiya fuain nái, zeén niki uggúa holomor nip banoiya foijjonto, héndilla foijjonto uggúa fuain nái. Zeén niki holomor nip hoó de yían bicí bodda hotá nizor koumolla bóliyoré. Nizor koumottún tinnán hotá hoi fare de bála bála gorí, héen manúic oddo nái. Nizor koumor muúntun endilla fuain oddo nái, kemerar muúntun aiyóre dine 2 gónta, 2.5 gónta hotá hoi fare de eén fuain oddo nái. Kiyólla nái de, kiyólla ar oinno koumottú kiyólla asé de, yíanoré gour diba fone. Kiyólla nizor koumor fuainde zodi honókkan zodi bálar torof ar dawot diye de óite gele, ítattú hái de ar ham nái de endilla hoiyóre de asé tuli dóri añárar koumor obuza ar báiyain ókkole. Kintu onottú buzá foittó de ki, uggúa sóñço manúic, sóñço manúic zodi nizor koumoré Islam dormolla zodi dawot di fare de óite gele, ar nizor koumoré zodi bálai zodi héndilla hotá ókkol hoi fare de óite gele, añára hoddúrot así, añára ki gumra halot así, añárattún híinor mazé lami zaigói, endilla hoi báfa foittó. Tuáñra honíkiye yíanoré nosón. Kemerar muúntun ailé hoó de añárattún hotá no aiyé, añára hoó de bidiyo hoó de di no farir. Kemerar muúntun ailé hotá no aiyé. Oinno koumor gura gura fuain kiyólla fare? Oinno koumor gura gura fuain ódin endilla Indiyar mazé, Amerikar mazé, ziín niki ar motivational speaker bóli hoiyóre nam diyóre de asé, namor bodolat ham gorér. Ítara ki hoó de hoi fare né? Aññí babattún, aziya babattún dut hái. Yían ekká daite ki goijjé de, ekkán mockari ar endilla dhok mockari goijjé de, yíanor zoriya, yían ekká de ekká añci de hoto, yíanor zoriya gura fuain ókkol añci. Añárar koum óile, e bolod guru hotá hoito hotá no fodden, endilla hoi tuli dóribo. Kintu añárar koumor ar obuza koum, obuza ar giyas zoriya. Kintu ítara keén goré de, koumoré tuli dóre de. Ítara honó ottót mazé negative gorí de, ítara zatoré tuli dóre. Añárar zate faiyé de óite gele negative gorí tuli dóribo. Añárar koume ar beca beci ar báiyain ókkol ze báca loi de asé ar develop or ar torki or, zeén niki muúmikká zai de ar ítarar oddo against goríballa, ítarar oddo ulda goríballa bóliyoré házer óde bout báiyain ókkol asé. Incáallah, Allar bol loi, Allar dase ar modot loiyóre honó ottót mazé fara no zaibó. Ze honó kessú goilleyó onor ín Allah taala dase onoré osodoti yar agor hoiyí fán dase nizor koumoré zodi endilla fitna ókkol lagai de óite gele onoré social mediat mazé oinno oinno ziín niki ar januar ókkol duñredde januar ókkol inor fúañre onoreyó dirai. Cíka cíkir morkozor bidiyóre one faiyón de óite gele Allar waste oinno zagat mazé foóñsaibálla kucíc gorón. Hás gorí ze báiyainde Rohingya fonná foittó sar, itaráre dháke nombor asé, añárar fottí uggúa bidiyot mazé nombor asé. E nombor loi konthek gorí one Rohingya fonnáre becók fori faribán, maana thiañ foicá sára. Cíka cíkir morkosor bidiyore etukkún foijjonto no thani soóiya ar fúnoiya ar zonoré foóñsoiya fottí ekzonoré cúkuran, jazakumullah háir. Muúntun aiyédde añárar bidiyo ókkolóre one hókkolór age faibálla bóli añárar YouTube ceneloré sabskraib goró. Añáráre zodi honó kessú mocuwara dito mone hoó de óitigile komen boksot mazé lekí aiyón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.